Busnes i sefydlu 6 mlynedd, 6 mlynedd yn wan, ond dwi wedi bod yn yr un fath o waith am 30 mlynedd. Hoffi cyfarfod efo sgotwyr, hoffi y farchnad, so ia, car ymlaen o fanna dweud y gwir. Da ni'n prosesu king a queen scallops, hefyd da ni'n gwneud cymychiaid, lobsters, da ni'n gwneud crank brown, spider crab a hefyd da ni'n gwneud whelks. Mae gennym ni 2 farchnad, da ni yn gwerthu i Lloegr, i'r restaurant allu, fewn yn Llundain, ac yn agos i fyma hefyd. Hefyd da ni'n gwneud lob yn Ewrop a hefyd yn Asia. Da ni'n gwerthu'n direct i farchnad supermarkets yn Ewrop hefyd a wholesalers a retailers yn Lloegr. Dwi'n meddwl na ni dy'r unig cwmni sy'n prosesu king a queen scallops yn Gogledd Cymru a ellawir trwy Gymru i gyd. Mae Llywodraeth Cymru wedi'n helpu ni i fynd i'r Bristol Seafood Show. Mae o'n un o'r sioeau mwyaf yn Ewrop yn ella'r byd, dwi'n meddwl. So mae wedi helpu ni dros y 2 mlynedd dwytha i fedru fynd yna a talu am y costau dweud y gwir. Sy'n peth da i Gymru. Mae'n braf gweld fod ni yn medru dangos i bawb yn y byd beth sgynnon ni i werthu a fod y stwff yn dod o Gymru. Fydda ni'n prosesio pob peth yn fyma ar y funud. So mae gennym ni partneriad da ni'n gweithio hefo sy'n paratod WM Shellfish, A&M Seafoods o Fleetwood. Mae nhw'n prosesu dipyn go lew dinelli o whelks a hefyd scallops. Sy'n beth da, cos maen nhw'n gwerthu stwff allan o stwff o Gymru hefyd.